Este es Barrulo, un gato normal y corriente que hace cosas normales y propias de un gato. Y este es Sasha, su dueño, normal, trabajador, corriente y con un ligero exceso de peso. Pero no sabe que cuando se va a trabajar, Barrulo las lía pardas. Pero cuando Sasha llega a casa, se encuentra el percal y pobre Barrulo.